بسم الله الرحمن الرحيم. نموذج إعراب الفعل المضارع المنصوب بنوني التوكيد. ТӀаккха таханлера вай дарс муха ду аьлчи, тавкидан долуш долу шина нунций насб дина йолуш йолу мудориъ фиълани иъраб, цуьнан разбор, цуьнан кеп юьйцуш ю-кх вай, цуьнан образец. Хьалха урокан тӀеоьхучи кхин хала урок яцара, хӀокхул хьалха йолу урок Ӏамайчи, тӀаккха цул тӀаьхьа фиъла, сослагательный йолуш йолу фиълани, цунах тера йохуш яра. ХӀара сослагательный ю. ХӀокхул хьалхера кху яра вай, изъявительный наклонение яра, хӀара сослагательный наклонение ю. ТӀаккха أن يفعلن، أن تفعلن، فعل مضارع، мудориъ фиъл ю иза. Ну, кхин цхьа хӀума ду шуна. ХӀара أن отдельно вай иъраб йина дела, и цо йиш яц шуна. ХӀинца и أن долуш, и нун тавкид тӀедеана дела, цунна тӀе тидам бахийтина цо. ХӀара أن ций иъраб шина дела, церан йина яц шуна цо. Вай шаьш йиш хилча-м ян езар ю иза. КхидӀа, فعل مضارع، мудориъ фиъл ю иза, مبني على الفتح، фатхьи тӀехь мабни йолуш, لاتصاله بنون التوكيد، иза тавкид нунах хоттаелла дела. Тавкид нунах хоттаелла дела, مبني على الفتح ю иза. في محل نصب، махьаллехь насб ду цуьнан. ХӀинца хӀара مبني على الفتح елахь, амма цуьнан махьаллехь насб ду, ша насбе метта ю иза. بأن، أن ций дина. وفاعله، цуьнан фаӀил, ضمير مستتر، чухьулъелла дамир ю, جوازا، гучуяккха а мегаш, تقديره، и лоруш ю, هو ю. А هي ю, تفعلن аьлча, оцу чохь هي ю, а يفعلن аьлча, оцу чохь هو ю. والنون المشددة، النون الساكنة، ташдид дина нун, сукун дина нун, и шиъ нун боху цо, и шиъ нун, حرف التوكيد، иза тавкид хьарф ду. Кхин, لن تفعلن، أفعلن، نفعلن، فعل مضارع، мудориъ фиъл ю иза, مبني على الفتح، фатхьи тӀехь мабни ю, لاتصاله بنون التوكيد، и фиъл нун тавкидций хоттаделла дела. Нун тавкидций хоттаделла дела, мабни ю иза фатхьи тӀехь. في محل نصب، амма махьаллехь цуьнан насб ду. Насбе метта ю иза. بلن، لن ций дина. وفاعله، а цуьнан фаӀил, ضمير مستتر، чухьулъелла дамир ю, وجوبا، важиб долуш, تقديره، и лоруш ю, أنت، أنا ю боху цо. أنت، أنا. تفعلن аьлчи أنت ю, أفعلن аьлчи أنا ю, نفعلن аьлчи نحن ю. والنون المشددة، ташдид дина нун, я النون الساكنة، сукун дина нун, боху цо, шиъ ду-кх цо дийцина. تفعلن аьлча ташдид дина нун ду, тавкид. أفعلن аьлча сукун дина нун ду, حرف التوكيد، иза тавкиди хьарф ду. КхидӀа, сиха йоьшуш ю ас. Ас важа урок оцунна тӀеоьхучу хӀара хала йоцу дела аьлла, эццехь йийцина дела аьлла, жима сиха йоьшуш ю-кх. Эр аша ас сиха йоьшучу хенахь мила йиш яра. كي يفعلان، تفعلان، فعل مضارع منصوب، иза насб дина мудориъ фиъл ю, بكي، كي ций, كي ций насб дина цунна. وعلامة نصبه، цуьнан насб хилар билгало, حذف النون، нун дӀадаккхар ю. ХӀинца хӀокхунна насб хилар билгало хӀун ю? حذف النون ю, нун дӀадаккхар. لأنه من الأفعال الخمسة، иза пхи фиълан юкъара йолу дела. И нун дӀадаккхар рафӀ хилар билгало хӀунда ю иза? Дера ю иза من الأفعال الخمسة йолу дела. Пхи фиълан юкъара йолу дела. Оцу пхи фиълани хьукам иштта дара. Нун дӀадаккхар рафӀ хилар билгало яра, а нун хилар иза, нун дӀадаккхар Насб хилар билгало яра, царна хьалха насб деш долу хьарфаш даьхкина. А нагахь санна царна хьалха джазм деш долу хьарфаш даьхкина нун дӀадаьккхина, тӀаккха джазм хилар билгало ю. ТӀаккха والألف للاثنين, а шолгӀа, шина тӀе нисвеш волу алиф. ХӀара алиф ду-кх иза, двойственный алиф. ХӀара, иза ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ю иза, في محل رفع فاعل, цуьнан махьаллехь рафӀ ду, фаӀил ву иза. ТӀаккха والنون المشددة, ташдид дина нун, иза حرف التوكيد, тавкид хьарф ду шуна. Кхин цхьа хӀума ду шуна. И вай дийцина дела, Ӏад Ӏаш вара со. И нун тавкид хоттаделчи, нун тавкидах фиӀл, и нун тавкид хоттаелча боху цо. И мабни маца хуьлуш ду? Дера хуьлуш ду, нун тавкид мубашаратан хоттаделча. Хьалхе вай хьахийна шуна иза. ХӀинца يفعلن бохучохь мабни элира вай, а يفعلان бохучохь мабни ца эли вай. ХӀоккхахь ца алар бахьана хӀун ду? Дера ду, хӀара нун сразу оцу фиӀлан тӀе хоттаделла дац хӀара. Оцу юкъахь алиф ду. Кхеташ дуй шу? Сразу фиӀлан. А يفعلن аьлча, ла фиӀлан тӀаьххьара элп ма ду, ла. يفعلن. Цундела и мубашаратан и хоттаделла дела, иза мабни ю. А хӀара мубашаратан хоттаделла дац. Кхин цхьа хӀума ду шуна. Кхин муха девзар ду иза? Нагахь санна ألف الاثنين، واو الجماعة، ياء المخاطبة, и дохкуш йолу меттигаш юй, ألف الاثنين، واو الجماعة، ياء المخاطبة. Оцу меттехь нун тӀе хоттаделчи, иза мабни ца хуьлу, и доцуш йолуш кхин йисина йолу метте нун тӀе хоттаделча мабни хуьлу. То есть мабни хуьлуш ерг يفعلن، تفعلن، тӀаккха تفعلن، أفعلن، نفعلن, и пхи меттиг ю шуна. هو، هي، أنت، أنا، نحن. КхидӀа. Чекхделирий цуьнан разбор? Ну, чекхъяьлла-кх цуьнан. إذن يفعلن، تفعلن. فعل مضارع منصوب. Иза мудориъ фиӀл ю насб дина. То есть насб дина мудориъ фиӀл ю иза. بإذن, изанций, цуьнан насб изанций дина. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, حذف النون, нун дӀадаккхар ю шуна. ХӀинца хӀокху меттехь цуьнан насб хилар билгало хӀун ю? Нун дӀадаккхар ю. لأنه من الأفعال الخمسة, иза пхи фиӀлан юкъара йолу дела. Афъалул хамсах йолу дела иза. А афъалул хамса, иза нун дӀадаккхар рафӀ хилар билгало йолуш йолу фиӀланаш ю уьш. وواو الجماعة المحذوفة, жамаӀатан долу, дукхаллин терехь долуш долу, дӀадаьккхина долуш долу вов боху цо. ХӀинца хӀокху меттехь يفعلن аьлча, дӀадаьккхина множественный вов ма дара. И вов дуьйцу цо, и дӀадаьккхина долуш долу и вов, لالتقاء الساكنين, ши сукун хуьлу аьлла. И дӀадаьккхина долуш долу вов боху цо. ضمير, дамир ю иза, مبني, мабни ю иза. على السكون, сукунан тӀехь и вов. في محل رفع فاعل, цуьнан махьаллехь рафӀ ду, фаӀил ву иза. والنون المشددة, ташдид дина нун, النون الساكنة, сукун дина нун, حرف توكيد, иза тавкид хьарф ду. أن يفعلنان، تفعلنان. ХӀинца хӀокху меттехь нун тавкид тӀе хоттаделла-кх вай. И нун тавкид тӀе хоттаделла аьлла мабни яц шуна иза. И нун тавкид тӀе ца хоттаделчий мабни йолуш ю иза. Нун нисват тӀе деана дела. ТӀаккха فعل مضارع مبني على السكون, мудориъ фиӀл ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни йолуш. И сукун хӀара ю шуна ламан тӀехь ерг. يفعل бохуш ерг. ТӀаккха لاتصاله بنون النسوة, хӀара фиӀл нун нисватций хоттаелла дела. Иза مبني على السكون хӀунда ю? Дера ю нун нисватций хоттаелла дела. Зударий класс нунций хоттаелла иза. في محل نصب, цуьнан махьаллехь насба а ду, بأن, анца дина. Ша مبني على السكون елахь, махьаллехь насб ду цуьнан, насбай метта ю иза. ونون النسوة, а нисват, и женский род долуш долу нун, и зударий класс гойтуш долу нун, ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза, مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ду иза. Фатхьи тӀехь хийцалуш яц иза. في محل رفع فاعل, цуьнан махьаллехь рафӀа ду, фаӀил ву. И нун. И нун дуьйцу цо. والألف, алиф, للفصل ду, вай ма-аллара. ХӀара долуш долу алиф للفصل ду. То есть нунаш тӀе ул-улли дехкина долу нунаш къастош, подряд ца хилийта аьлла далийна ду иза. والنون المشددة, ташдид йина нун, حرف التوكيد, тавкид хьарф ду. КхидӀа: لن تفعلن، تفعلن. فعل مضارع منصوب, насб дина мудориӀ фиӀл ю иза. بلن, ланца насб дина цунна. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, حذف النون, дӀадаьккхина долуш долу нун ду. لأنه من الأفعال الخمسة, пхи фиӀлан юкъара и йолу дела. وياء المخاطبة المحذوفة, хитӀаб деш долу, шега, хӀун олу цунах, второе лицо долуш долу, дӀадаьккхина долуш долу я, боху цо, لالتقاء الساكنين, ши сукун хуьлу аьлла. ХӀара ши сукун хуьлу аьлла, оцу меттехь дӀадаьккхина долуш долу я мухотаба дуьйцу цо. تفعلي، لين дара-кх иза, تفعلين. И я, боху цо, иза ضمير, дамир ю иза, и я, дӀадаьккхина долу я. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза, في محل رفع فاعل, махьаллехь рафӀа ду, фаӀил ву иза. والنون المشددة, а ташдид дина нун, оцу меттехь долу ташдид дина нун, я النون الساكنة, я сукун дина долуш долу нун, حرف التوكيد, иза тавкиди хьарф ду. Сацайой вай хӀокху? Цуьнца цхьаьна? ХӀун ду ас? Сацийта. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.